Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Na·simang nienga Am·bengkurang YouTube channel-ko. Na·simang thumbnail-ko niken ma·sisoenggenok ine anga ka·donga. Hai an·ching somaiko waste ka·gija joljol video-ko niangna. Da·ode anga mobile screen-o sajok. Video-ko full screen-o nibo ong·jaode gitchinge nikgen. Da·o na·song Chrome browser-ona napangbo. Chrome browser-o na·song type ka·bone. Badake type ka·na nanga, RH reporting inemang na·song type ka·bo. Ia gitchaksa saldamilgipa donga momo. Iano type ka·atbo. Dakemanga zoom ka·atna. Iano ia first-gipa dongane transaction summary ingipa donga. Iako click ka·bo. Iako click ka·atengo na·songna indake interface nakatgene. Iano ei choni nikgipa home ingipa donga. Zoom ka·atna. Ia home gipao click ka·bo. Iano click ka·ato na·songna indake interface nakatgen. Na scroll down ka·bo. Ka·machi scroll down ka·angeming. Iano bang·a dingtang dingtang mai dakgipako nina nanga, bang·pret nang·ni ninaha nina. Iano nikjaenga angni nina miksonggipakomo. O, ia nikjok. Ia category wise data verification summary ingipako click ka·bo, brigipako. Iko click ka·atengon, na·songna indake interface nakatgen. Iano state na·song select ka·chengna nanggen. Na·song Meghalayako ba Assam ong·ode Assam, Meghalayako tick ka·atna. Aro na·songna indake interface nakatkugen aro select ka·kuna. Iano select ka·kuna nanggen ne, district, bade district. District-ko select ka·na nanggen. West Garo Hills ma, East Garo Hills ma, na·songni bade district iko anga dia West Garo Hills-ko tick ka·atenga. Iako select ka·atengon aro na·songna aro select on·kugen. Iano na·song block-ko tick ka·na nanggen aromo. Badia block. Chingade ia Tikrikillako anga select ka·atna, chingade Tikrikilla. Aro ianoba an·chingni songko select ka·na nangkugene. Bade song. Na·song an·tangtangni songko choose ka·ebojok. Iano bang·pret Boldamgre, Boldampitbari gimik donga. Tikrikilla under-ni ning·o donggipa song ian, Tikrikilla block-ni ning·o donggipa. Angade songtangko niatna am·enga. Rembe A·palko anga niatna am·enga. Rembe A·pal, Rembe A·pal. Ia nikjok. Rembe A·pal. Iano tick ka·atengon. Na·songna indake interface nakatgen. Iano na·song captcha number-ko gapna nanggen. Deba na·songna maidaken captcha sokgen. Iade apsande sokjane. Iano 50-oni 20 minus ka·edode 30. Iano 30-ko gapatna nanggen. Ia angnade indake soka, deba na·songna basakobade plus soka, basakobade into soka. Na·song into-ni kri, plus-ni kri, ba minus-ni kri, isapeming iano captcha-ko gapatbo. Ianode na·song totally na·songni sawa nok man·a, sawa nok man·ja, gimikkon nikaignok. Iano district. Na·song download ka·naba man·gen. Ia PDF download ka·naba man·gen. Ia district. Iade songni biming, panchayat. Iade job card number, job card registration number. Iane beneficiary name. Ian chingni songo da·o IY man·gipa. Iade pagiparangni father's name-rang. Ian AIY nok man·giparangni list, biming list nibo ia. Baita nok man·jok, bang·kalangjokdemo. Rembe a·palo AIY nok man·giparang ian. Na·song da·ode ma·sie nokbamo. An·tanga nina gita. Ian dake nibo. Ia video-ko tariatengon sanabade dakchakani ong·naba donga ine anga ka·donga. Aro dingtang dingtang video dakgiparangko anga skiani video-rangko ia channel-o tariatgen. Sabarang namnikenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·enba like ka·e bell icon-ko sikdebe donatpachina, maidakode gital gital update-rangko na·simang niksona man·a gita. Na·simang gimikkon mitela. Bye bye.